Nou ti pei pe travers enn moman extrememan difisil e mo pe adres mwa a lapopilasion se swar pou ki nou realize ki si nou pa pran bann mezir ek prekosion ki bizin, lasitiasion kapav anpire bien vit e se pa sa ki nou anvi arive. Yer swar, Lepremie Minis finn adres li ankor enn fwa a lapopilasion e li finn bizin pran enn desizion bien kourazez e bien inportan pou protez tou Morisien san exsepsion. Gouvernman finn inpoz enn confinement total ziska mardi 31 mars pou kas lasenn propagasion COVID-19. Pou anpes viris propaze ankor plis ek kontaminn pli boukou dimoun, bann laboutik, sipermarse e bann boulanzri pa pou gagn drwa ouver pandan sa period la. Toulezour a lamizourne, Dokter Joomaye, portparol National Communication Committee lor COVID-19, rapel nou dan enn langaz bien sinp, se pa viris la ki marse, se dimoun ki transport viris la. Malgre konfinnman ki ti pran efe le 20 mars, ena boukou dimoun ki finn malerezman inpridan ek met lezot a risk. Premie Minis finn bizin azir pou ki anpes dimoun sorti, pou protez nou tou. Nou tou bizin solider, nou tou bizin enn sel. Swit a sa desizion la, finn ena bann lezot mezir ki pe swiv pou nou siport nou bann konpatriot lor plan alimanter. Zordi, dan enn konferans de pres, komite kominikasion gouvernman lor COVID-19, gouvernman finn anons ki pou prepar 35 000 pak komision pou bann dimoun ki lor rezis sosial, bann seki gagn carer's allowance, bann seki dan bann home, bann andikape. Pou ena enn servis de distribision pandan le kat prosin zour. Pou le gran piblik ki ena problem daprovizonnman, gouvernman pe travay avek Lasam de Komers pou vinn avek enn sistem distribision a domisil. Premie Minis inn osi deside pou met an plas enn fon de solidarite ki apel COVID-19 Solidarity Fund. Sa fon la pou servi pou ed an priorite bann dimoun ki vilnerab. Premie Minis inn osi deside ki tou parlmanter dikote gouvernman pou kontribie 10 poursan zot saler dan sa fon la pandan enn period omwin enn an. Mwa osi, antan ki Prezidan de la Repiblik, mo pou kontribie 10 poursan mo saler pandan omwin enn an. Fon la pou osi ouver a tou dimoun ki anvi kontribie. Mo bann konpatriot, lobzektif gouvernman se protez ou, protez ou fami e protez nou pei. Gouvernman pe mobiliz bann gro mwayin materyel, ki li o nivo lasante, ki li o nivo ekonomik. Mo remersie e salie tou bann konpatriot ki lor terin dan sa moman la. Bann personel lasante, lapolis, SMF, parmi tan dot. Azordi, nou bizin azir antan ki sitwayin responsab e fer prev de patriotism e de disiplinn. Se dayer bann valer ki finn touzour anim nou kan lanasion finn travers bann eprev difisil. Azordi, nou ena enn sel lennmi, e se COVID-19. Se enn batay ki nou bizin gagne kouma enn nasion ini e solider. Déjà une semaine depuis l'annonce. C'est à vous, Michael, bonsoir. Bonsoir Joe, bonsoir tou dimoun. Si zot pe rezwinn nou a linstan, donk nou fek ekout le mesaz du prezidan de la Repiblik, Prithviraj Roopun. Donk, Prithviraj Roopun, ki finn rapel seki le Premie Minis finn dir yer, donk le konfinnman total ki finn et instaure. Donk, mo rapel zot, laboutik, sipermarse ek bann boulanzri ferme an se moman. Donk, li finn rapel osi ki toulezour ena enn konferans de pres ki pe fer par le gouvernman pou rapel, pou donn bann linformasion, bann update sur le coronavirus, sur le nombre de cas ki ena a Moris. Donk, li finn osi komant lor le 35 000 fami ki pou gagn zot pak komision pou bann seki lor rezis sosial. Donk, Prithviraj Roopun finn osi anonse ki li osi, li pou kontribie 10 % so lapey pandan enn period 1 an konsernan le COVID-19 Solidarity Fund. Mo rapel ou ki finn anons sa zordi dan enn konferans de pres, kot tou bann parlmanter di gouvernman pou kontribie 10 % de zot saler pandan enn period de 12 mwa, 1 an. E la, le prezidan de la Repiblik pe anonse li osi ki li pou kontribie 10 % de so lapey dan sa fon la. Donk, vwala enn tipe seki nou retenir di diskour di prezidan de la Repiblik se swar. Mo pou retrouv zot toutaler ozalantour de 20h30 pou enn lot konferans de pres ki set fwa pou anime par le komiser de polis, Karl Marion Aubin. Donk, Marion Aubin ki pou komant inpe lasitiasion avek le kouvrefe ki finn et instaure. Donk, mo retrouv zot a 20h30 pou enn nouvo pwin.